บัตรประจำตัวประชาชน teˇ k'uˉ ce tiˉ naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ kaˬ le le yehˇ g'a ve k'oˆ ve awˬ lawn sa taˇ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ hk'aw lo กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ kaꞈ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ daꞈ la uiˍ la mvuh la leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a law maw k'ai tuˬ awˬ pon, chi teˇ hkui 30 baꞈ บัตรประชาชน teˇ k'uˉ ce tiˉ naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ kaˬ le le yehˇ k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon taˍ laˬ chehˇ-oˬ ve yoˬ. Leh chi teˇ hkui lehˬ, shehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ gaˬ peuˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ 33 จังหวัด pawˇ daꞈ peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. โครงการ chi awˬ hk'aw lo loꞈ la ve, hk'e te leh 33 จังหวัด โครงการ chi awˬ hk'aw lo loꞈ-e peuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ teˇ จังหวัด loꞈ-e peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo peuˬ laˬ ve 5 ha pa ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ, 30 baꞈ บัตรประชาชน teˇ k'uˉ ce tiˉ naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ kaˬ le le yehˇ g'a ve โครงการ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ teˇ kaˬ loꞈ-e peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, naˍ la gawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le บัตรประชาชน yuˬ leh, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ kaˬ le le yehˇ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon gu k'ai taˍ ve โครงการ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Caˉ leh kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ teˇ จังหวัด le le awˬ hk'aw lo yehˇ hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon chi teˇ hkui kanˉ hk'a teˇ hpaˍ gu k'ai chehˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ luˇ piˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.